dosbarth i Ebolesi yn adran y Cobiau Cymreig sydd yn y cylch ac y Dorian Lloyd sy'n cadw cwmni fi. Mae'r beirniad Elgan Evans wedi rhoi rhyw fath o drefn yn nhw. Fe casgob sydd yn gyntaf ar un o bryd. Mae'r ail allan o flaen y beirniad rwan Graham Roberts yn dangos ar ran Mrs Enion o'r Alban. Yn drydydd mae John Llewellyn James ac yn bedwerydd mae Mr Ifor Lloyd, Brydfa Derwen. Sut hwyl sy'n meddwl bod Elgan yn cael arni? Chwarae teg, so far, so good fel ddedon nhw, ie. Mae'r Eboles casgob nawr sydd gennym fo yn gyntaf yn y dosbarth, a mae'n dosbarth o niferoedd da, a dyn mae gennym fo rhywbeth i edrych arno, ond fel doth y ffili na mewn i'r dosbarth, oedd yr Eboles mewn, a mae'n eithaf neu siŵr bod pawb yma yn edrych ar hynny, a mi ddoth o'n allan a mae'n eithaf yn union yn peth do, a dyn wy'n credu bod ar hyn o bryd mae'n heiddi lle ar hyn o bryd. Dyma ni Avon Valley Doris Day. Sydd yn gyntaf yn y dosbarth yma. Sydd yn drydydd mae'n flin gen i yn y dosbarth yma. Yndi, mae hon dy'r ffili gyroedd yr National Welsh. A mae'n ffili go gri, ti'n gweld stamp caseg yn ein barod, di ddim yn flwydd oed eto. A mae'r teip mae John Llewellyn James Brydfa Avon Valley, mae o'n magu teip penodol yn dydi? Ond dim yn un sicr, mae'n lli ddweud wrth John, mae John Avon Valley, dyn nhw byth yn rhywbeth goesiog, mae'n rhywbeth dymder corff yn nhw hyd, rhywbeth bosib o hen ffasiwn i daip, ond yn union beth mae John yn licio, dyna yn union beth mae o'n dangos i hynna'n hefyd. Dwi'n siŵr wastad John ddim yn mynd i fi ddeud bod John yn tynnu mlaen mewn oedran, mae o dal yn gallu rhedeg y copio yma. Chwarae teg, mae'n codi pengliniau yna llawn gystal ar y copio yna ar amser. John yn gyfreithiwr. Wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynydde gyda'r cobiau. Dyma ni Eiros Morgan yn dangos ar rhan Sir Ifor Lloyd, Brydfa Derwen. Ifor yn dangos yn y ffair am y tro cyntaf erioed. Yn llywydd Cymdeithas y Merlod ar Cobiau Cymreig. Eleni felly'n cefnogi'r ffair. Mae ddeg, wel, yr hen brydiau mae dal i ddangos. A hefyd bod nhw ddim yn ofan dod ar stoc nhw allan i ddangos yn erbyn pawb arall. Derwen Twilight wrth y march Derwen Dusk. Allan o Derwen Tess. Ond hefyd, beth mae rhaid ni gofio, mae'r llawer nifer o'r Ebolesi so ymlaen yn hyn o bryd. Bosib na tro cyntaf nhw o ffwrw adre. Maen nhw wedi trefeili am y tro cyntaf bore yma, neu wedi cael ei trefeili am spelen hir am y tro cyntaf bore yma. A hefyd ddod nhw mewn i'r ymgylch yma, dyn nhw wedi gweld faswn le, a mae'n peth newydd i nhw hefyd. Ond ddim wedi sôn troi ond mae'r sioeau, y swclo yma'n rhannau addysg. Ac bydd lot o rein allan yn y sioeau swclo jyst mwyn rhyw fath o brofiad ar gyfer y sioeau blwyddyn nesaf. Yndi, a mae'n holl bwysig i'r stoc ifanc mae ddod allan yn cael ei dangos. Mae'n holl bwysig i'r dyfodol yna. Ydy'r dyfodol yn fod mewn llaw neu dan gyfrwyd, dim dan mae angen yr footings na fel maen nhw'n dweud. Mae'n stoc ifanc i gyda allan a cael hyder i fy mlaen yn ei bywyd, a pwy bynnag ffordd mewn nhw. Wel, Catherine MacDonald troi dymanydd Mali yw'r Eboles yma ac wedi wneud arddangosiad ar y gyfer y gynulleidfa sydd yn drwch amgylch y cylch ceffylau yma. Ond dim ond un anifel sy'n gallu mynd ar ei bangoch yn y dosbarth yma. Elgan Evans, y beirniad yw'r dyn sy'n penderfynu hynny. A ddown ni nôl i weld beth yw ei dyfarniad o nes mlaen. Yn adran y Cobiau Cymreig fan hyn yn y cylch ceffylau, mae'r dosbarth i'r Ebolesi ac yn cadw cwmni i fi trwy'r cyfan mae Dorian Lloyd. A Dorian, dyma'r un ola i fynd allan o flaen y beirniad pob un wedi cael chwarae teg. Do chwarae teg, mae gan edrych pob un yn fanwl, maen nhw gyd i cael ei amser. A fel ti'n dweud, hon di'r ola nawr ac yn ei weld beth wneud o fan hyn ymlaen. Wel, mae yna
Dyma'r Ebolesi sydd ar gwaelod y llinell. Bore yma. Cwmesgair Jesse J. Wel, dyna fel dyn ni'n gweld nhw fan hyn o'r blwch sylwebu. Yn gyntaf mae Hannah Owens, casgob y Welsh Doll. Tîm di roi troed allan lle un o bryd bynnag. So, mae gen i weld. Yn ail, Graham Roberts yn dangos ar ran Yswendi Enion, Coldwell Mali yn trydydd, John Llewellyn James, a Avon Valley, Doris Day ac yn bedwerydd. Mae Sir Ifor am y famwy Lloyd. Dyma ni ar un dod i ben a ail ddosbarth. Gerwen Twilight. Yn Cobiau Cymreig. Mae'n edrych ar y tri cyntaf. Mae'r un cyntaf, nath i siow arbennig. Do, chwarae teg. Lle ddim wedi gofyn am dim mwy am Ebolesi ifanc fel ddoth i. Mae ddim wedi rhoi troed allan y le eto, a mae'n sicr yn Ebolesi'r dyfodol bynnag. Frawd, cyfawn. Hon wedi bod yn llwyddiannus i werthwyd casgob Ddelwyn am dipyn arian blwyddyn dwytha yn yr arwerthiant yn Bilth ac di ennill lot o'r brif sioiau a mae hon yn amlwg mynd i ddilyn yn yr un modd. Yn yr un modd yn dim un i sicr. Mynd diddorol, mae wedi cerdded reit lawr o'i gwylod. Mae'n edrych ar pob un yr ail dro. Mae'r Ebolesi yma bach yn aflonydd. Y tair gyntaf yma. Dwi'n siŵr bod y rhai sy'n ei ddangos nhw'n teimlo'r un bach. Ond mae'n amser hir yn o chwarae teg. Fel yn dweud, gan ei Cymru amser, mae'n edrych ar bob un yn fanol. Mae'n cymryd amser yn hunan. Mae'n edrych arno nhw fanol eto am yr ail dro. Mae amser yn sŵn o tician a fel yn dweud, mae tro cyntaf i hain bosib i cael ei ddangos. Mae'r diwrnod yn dod yn hir. Mae rhyw dipyn o newidiadau nes lawr y llinell. Mae ambell i wedi dod fyny cwbl o gysodiadau a rhai is lawr hefyd, ond mae'r het wedi ddiosg ac casgob Welsh Doll sydd yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn ar y dosbarth i Ebolesi yn adran y Cobiau Cymreig yn llongyfarchiadau i Hannah Owens. Congratulations to the winner of the 34 class, and the winner is number 1250. It's Hannah Owens, Casco, Welsh. In second place, we have number 1226. Loving the tie. This is Wendy. You all right? Do you think? This might be good luck. And in third place, we have number 1244. Mr. John Llewellyn James's. Well, Hannah Owens in ennill y dosbarth yma'r Ebolesi. She's a little bit restless, Hannah. Oh, it's just fun of things, but yeah, hopefully she'll quieten down a bit now. Now, you give a fantastic show before. Have you been on the treadmill? That's what we want to know. Oh gosh, no, just keep going. Adrenaline takes you through, I tell you. Oh, well, I'll let you go because you'll need to bring her back in. Yeah. But a huge congratulations. Thank you very much, thank you. Try and catch you after, right? Well done. 1240, sixth place. Llongyfarchiadau i Miss Hannah Owens am ennill y dosbarth yma yn adran y Cobiau Cymreig gyda casgob Welsh Doll. Followed by Coldwell Mali, Avon Valley, Doris Day,